te hen lang hile, nangho masanga kaga din ding hi, jachat umtah le kisil umtah hi dinga ahi. Ahile tuni nikho a Christian insung iga seinau pa ahin, ivetna ahile, Christian insung semdohna dinga chun, Pathen in graduate beh nahi teitei lou le ati deh pon, doctor beh nahi lou le ati deh pon, engineer beh nahi lou le, nasemdoh lou ding ahi ti pon. Itobang mi hijongleu hen, Pathen sem chun Pathen ihet diu bou chu, Pathen in eikoipeh uvin, qualification ipe pon ahi chu ahi. Hijeh chun ajon teni jong, ijakai a nangni jong mature tah nahi pang tan, ipi le hiche thudol iga seina diuva hi. Khasi numei khat ji neipa chu, ajipa ahin pui uvin Presbyterian houin khun agom uve ti chu kaja in, kaga mu lou vang. Achuti le amaho chun iti insunga luchang hi dol hi, thuneina dol hi anei diu vem kahet pon. Eiho vang hin custom culture phatecha Israel te banga neite hin, insunga aluchang pen chu mipa ahi ti chu iga mu uvin ahi. Hijeh chun tuni jong hin ajon hi mo gollhang hitapon, pa khel a insunga mipa aluchang pen a nahung pan ahitai, tuni nikho a kona. Insung alet chan a mipa te mopohna jong hi alen in, ajeh chu program sem jong ahi jeh in, abana mipa luchang chu